Féirí bh chairde is mise cúisleán ag líam agus mise I gobar mar oifigeach tionscadal le Conradh na Gaeilge. Bhailim má bhaithas ó chraí a ggóilibh as a bhliain inniu leis an suíomh don tionscadal Oidhreachta agus staire, Claochlú Cultúir agus an Conradh a chur ar bun I Chomhaltas Uladh Feirste Feirste. Is tionscadal é seo a tá maoinithe ag an Chiste Oidhreachta den Chhrannchúr Náisiúnta ó Thuaidh agus mars gra bhailim ar muoithas ó gháil láfasúd as an tacaíocht leanúnach a thug siad dúinn le linn an tionscadal. Nes tas agam go bhfuil an landseil seo beag an difriúil ón rud a bhí bartaí a thugén agus leoga an rud a tá tiltte ag an tionscadal féin, ach tá muid maoinithe go raithí sé a bhaimarbh ar an bhealach chéarna. Is tionscadal é seo a dhéiríonn ar stair Conradh na Gaeilge Gaeilge eolais. Nes bunaí amháin Conradh sa bhliain 8 agus bhí sé mar aim ag an eagraíocht an na Gaeilge a chur cin, agus í a bheith mar chuid lárnach de dhíos chuirse cultúrtha na hÉireann. Bhí an Conradh a géirí go méoh cearta ag phobal na teanga, agus go dtigad daoine an táhacht a bhain leis an Gaeilge ólam. De inniu an ró lárnach an chonartha in dhearan, is bog eolais a bailiú faoi stair agus oidhreacht an chonartha I Gaeilge eolais. Is mar seo a tháinig ar tionscadal, Claochlú Cultúir agus an Conradh ar an ód. Cuireann an tionscadal seo stair a fheochain na teanga I Gaeilge eolais ar an ardan, agus léironn sé ainmnatha cuid na daoine a d'oibrigh go ddígurseach ar son na Gaeilge. Dúirí linn seo I anú trí cartlan céideach a thógáil. Cim sé an cartlan ábhar ó bhliain fad fad Gaeilge eolais, mar aon le sreith de agaibh staire ó bhéal na naoine ó bhfuil taithí fada acu leis na heagraíochtaí. Mar sin hain, tá luthar an dónarm go bhfuil mé in an suíomh a heispintíomh inniu don chéidir a riú agus sibh glacu fríd agus na míreanna éagsúla a heispintíomh. Có maile seo be muid ag Johnny réalhharc ar cean den na hagailimh stair a bhéal a rimmuid le podra go bhuail. Gael aitheanta ar a bheas chundé roinnt ó Oifigiúil ach a bhfuil cónaí air agus taithí fada aige le chundé bhainnehain. An sin bé sibh stair chun breisbhil dhéanú ar an suíomh sibh hain, agus beidir písabog a ólam faoin stair ar a chundé hain. Cén mibhar a hain. Chur isteach www.starsinag.com idir inniu Curdaí. Nuair dhéanann tú seo, ba cheart go nglacha sé ag an suíomh seo thu. Nis, tíofaí tú go bhfuil an suíomh in Gaeilge. Mas mian seo a athraigh go dtí an leag an bearla, dean scróla go dtí bun an leathanna agus tíofaí tú go bhfuil ré an suíomh a athraigh go bearla. Brú ar seo. Bé na tuairtha seo déirithe ar an leag an Gaeilge den leathanach, agus féidir éile lanstan ar an leag an bearla chomh maith. Ar leathanach balla an taobh, má dhéanann tú scróláil, tíofaí tú rinste na graingraf agus na deantain a bhailí muid, mar aon le físean den tionscadal hain. Is féidir brathnú ar na deantain seo ar chaide níos fearr in sa gallery. Níl siad ar an leathanach balla ach ar waithe le taispintas. Ag bar an leathanna, tíofaí tú réiclár an taobh, ag toiseach le condaithe Gaeilge eolais. Má churann tú do lothóg ar fóilún thar an réiclár gan copa a bhrú, tíofaí tú go dtiocfaí réiclár eile anuas le condaithe Gaeilge eolais. Bhfuil hín ag prepa haon a bhrú agus ghlaci sin ag leathanach le suaitheantais na condaithe ar fad thu. An sin, brú ar an chundaí ar bhaile fécintear. Mar hampla, a bhrúim ar thuaitheantais chundaí intrama, ghlaci sé isteach an seo mé. Nis, is féidir leat scróla síos agus tíofaí tú na ranóga éagsúla atá ann. Rinn má díreach gach rud a scáirí de réir na ranóga seo. Má bhrúim an ranóg seo ar tuideal graingraf, ghlaci sé isteach an seo mé. Agus is féidir lem na graingraf ar fad a bhailí muid timpeall chundaí intrama a eiceáil. Má chuir má lethóg ar an graingraf gan rud ar bí a bhrú, tíofaí mé tuideal an graingraf. Mas mian am súil a chaithú ar an graingraf hain, tá orm an glunne bhéirithe seo a bhrú. An sin, is féidir lem na said seo nó na ceann ar má bhéarclár a úsáid le gul a ré nó arás. Mas mail am teachta amachchas seo, brim an spás nach go graingraf ar bíon nó an cruppa ESC ar má bhéarclár. Tá mé siar le breisbhil dhéanú arís. Tá seo mar an gghearna le gach leathanach. Mar aon leis na rudaí a bhailí muid i Gaeilge eolais, tháinig muid ar rudaí simile eile ar a bhiú iad a chur ar taispint don phobal. Agus mar sin, chruithí muid an leathanach seo dar tuideal greithe eile. Ar an leathanach seo,
Tá deantain a bhhailí muid ón phobal nach muinean go sonrach le chuige olú, mar ina tuairiscí in Conradh ón ardéis agus na tuairiscí bliain tula ó na blianta 894 go dtí 1935. Má bhruaim ar na Graingraf seo mar hampla, is féidir an brathnú orthú ar an tlí cearna leis na cineala. Le tuairiscí in Conradh is féidir leo fríthú ar do riomhar cumáid. Níl le deanú ach cleiceal orthú agus slaci séisteach ag foiinneog nuathú, áit ar féidir leat brathnú ar na tuairiscí chéan. Tá cópanna agin fásta de oiris in Conradh an chlaú solis, mar eagan tú ó réiclár an taobh. Má bhruain tú ar seo, glaci sé ag an lehanach seothú, agus béitú an leo fríd na cópanna ar fad ó thús deirí. Mar chud den tionscadal seo, brenn muid neart imeachtaí phobal, agus féisiant agus Graingraf den na himeachtaí seo ar fad ar fáil ar an saoil faoin ranóg seo, comhoibriú agus imeachtaí. Is féidir golasteach ag imeachtar bí a bhí agin, pís a bag a leo faoin imeacht agus féchint ar an gallery. Agus an na éirithe, tú cúpanna den na leachtaí poiblaí a rinmuid leis an olú fintan na brún, an tolú Nolag McCongal agus an Dr. Eamon Phoenix. Bhfuilfid muid go leidirdíobh súla chaithú orthú seo. Is iad na hagalah stairil an gré dearnach atá agin ar an saoil. Brenn muid iireacht an urad agalah agus gur féidir a dhéanamh fud fad chuige olú, agus cé go raibh sé get a bag níos teacha le chuirsaí an chóirún Bhéis, go háirithe ó híomh chuirsaí technoliaachtaide, dúirí len trí agalú déag a dhéanamh. Rinneadh na hagalah seo leis na báil iad haon, agus le báil trealaí na máil, agus rinneadh siad na cebhnaí agus an taithí atá acu maidir le Conradh na Gaeilge agus Cultúir olú agus éirigh fuas a níos. Bé na hagalah seo ar fad ar fáil nuair a héan an saoil beo, ach tá an réalhar go thuirtíobh de agalah bhfuid le páidir go bhfuil. Ach solan anamid seo, ba bhhail am haon thar-cheann Conradh na Gaeilge má bhuíothas ó gcóil le gach duine a chuidiúlann an tionscadal seo a chur ar fáil. Bíodh sin na lorlána atriúla, na hagalaithe, na daoine a chur an tábhar ar fáil, nó na grúpaí agus eagraíochtaí a chachaí linn a gcaithfidh an tionscadal. Gan sibh ní bheith muid an seo dhéanamh. Agus ar náid caithfidh muid ar muothas a bhfuil a réis leis an Ciste Oidhreachta den Chhrannchúr Náisiúnta ó Thuaidh. Gan sibh ní bheith muid sin áit na bhfuil muid. Tuige muid nach bhfuil in san tionscadal seo ach tús, agus chuirfidh muid leis do réir a chéile, ach mar deir an seanachil tús maith leath na hebre, agus tá muid thar bheith brodail as an tús a chur muid leis an chartman seo. Is Ranna Feirste ó gúpas mé bar a Ranna Feirste a gúpas a tógla mé. Agus hanig me go maihan ar a pása mé sláid am méidir chuig an naí. Ach bhí mé bhéine go an maihan brevisin, bhéine go a Gaeilge, agus bhíine bar an fanna san óí éitir dóid caim mar éit. Agus bhíine sin ó bhí níidir chuig a cethir antar in is a ríist. Agus hanig muid go ceanna me teanna gúil seanna a níidir chuig a háachta sláid am agus nar a pása muid a níidir chuig a naí, hanig muid a chonaí a maihan. Ach bhíine Ranna Feirste go minic. Le lenne náma sin agus chaimis a an saoúir an na Feirste agus de minic chaisce agus mar sin. Agus da menne gobal a dír chunil rinne fan an saháile an na Feirste. Bhil ar nó bhí an na Feirste an táhata ar dhéh híúna Gaeilge dá mar gur ceantar an héine bhí an ceantar aber míle cearnagach bheith sláir chuid bhaite an máigus a fásta chuid mhra chu sinna a míthe. Agus ar nó a bhíon na haigh na sríomhnaí ar na Feirste clan bheith gríanana ag Séamas agus Seosa agus Donal a gríanana agus Sean Bán ar nó inis. Gaeilge ar fád a bhí an máigus in rá. Den ar bí daoine hanig beidir as Alban agus ó chuid ag an Scáil Náisiúnta. Bhí deachratí acu mar Rosa an an teangaí a Lord. Go maile sin a ding rud a táhacht ar dhéh hálaí ar an na Feirste stáim nar a tógu Chomhaltas Uladh sin líidir fi sé. Mana mé an chalaiste an cinnte me mé an na Feirste go láidir agus a bhí sin na dhé sin.
agus ní bhaint hí me chalaiste dás. Spragan chalaiste ar hin na scríbnaí go maiid. Na bhí mar an daoine freistar ar a chalaiste gur scríbnar iad, agus bhí mar an múinteí tegus gan sa chalaiste gur scríbnar iad, mar Thomas O'Gallagher is go dóir agus Padraig McCrefshy is ein mór agus mar an eile scríbnaí is dún dealagan bhí go minic fan chalaiste mar Dr. Jeremy Dublin agus éidir sin Seamus O'Cahan sé sinna lig ar an na Feirste agus coithhaithe go tegus gan sa chalaiste. Gaeilge fada bhí agam sáile, bhí tógúil mise le óncol agus le antínear an na Feirste. Bhí mo wathair agus marthair go bar an Malban agus bhín hálan sin inis is a ríist. Ach fiúháin in sna tahisin is Gaeilge líge lór, mo watir lam agus bhí antú na cónaí na cilling agus bhí a bhíhantaí airne le ciisitíire mar a bheith í dó is Gaeilge líge bhí na híhantaí airne sin. Agus much an the Feirste is more like you say, I know what much of it boss get over my hand. So, well, a reach sitting to visa on Coiste Fhleadh Feirste mon college there on the Feirste. They muid as in also the Moran Field Coistes. I has given them the bhí me and bhliain year na bhí me in Vanscoil that you can in Claochlú gur ear brainy O'Donnell chin fer run shopping on the Feirste. Gur ear sharm cuiúla fo bailachan a hógar, bailachan lein Padraig a hógar ar an na Feirste. Agus rin mission couple of uair dó. Ach tí muid leis an ní rosa go amach dar lam gur cruisina son na chalaiste. Ach a dacail le chunú na Gaeilge dó. An chéad uair Oifigiúil bhfuil me le duine gunrú na Gaeilge na hain lasco. Bhí ní gimmar spellan sin agus bhí ní céalaithe is sráid rudidir gidan. Agus ba sin néitir ó Oifig chunú na Gaeilge is sráid rudidir gidan in lasco. Agus chumas na hanna híise ag cruniú agin cruniú da chum an núcleas Gael agus casú Padraig McFleadh is cinnte go agna sin fáidir. Snáinam na chumas go dún tuis gur bheasme gur spirid ínta san áit. Spirid óhaid níos fearr na mar cleachtú a bhí agam sa revision. Agus bhí sin ar fud an chúige, but go háirid hart fa gún ganin bhí spirid ínta an sin leis an néile dramaíochta. Ba art me caií chartús leis an néile sin mar fáirt de eisi aráin. Agus bhí spéismhór ag an Comhaltas na feisiní, agus ba raithla rúnaí Comhaltas Uladh garis mar le dónaí, ba raithla se gcónaí a bheith a chur na ag malú de chríomhathe feis a raithta. Mar sin de hála go leorach ar fud bhí feisiní náman go maiid feis ar ó anchailir. Agus chuir sin an ggóir feisiní nána gal ré go fáil man bhí an táhacht lei sin. So bhí an spirid an agus mar i ggéarna ar a chum sé hart go dtí nar a bhíarm ag an am sin be an den op cultúir a dhéanamh so bhíarmach go dtí scailta agus fu amach gur ó an spéisiigh na múteí agus gur ó caiidean breis an maiigh na scalaí go maiid. Mar bhí se ar fáid a gal gon gal na Gaeltachta go dtí. Well, is dóigh go dtí an spirit sin siar chuidhhaith go dtí méideag séideag agus na dhé sin. Agus go sé siar is am go dtí bonú Comhaltas Uladh. Agus héidí na Harbhar can morí chuí agus óhaní go gal se an na Feirste. Ach muna mé an Comhaltas an muna gurfií an Comhaltas ar bon a méideag fiche sé. Ní dáilm go mé an spirit sin an. Ach dá bhhair sin a bhí hasí na daltaí a gáil go dtí na Cáipéisí Gaeilge agus runniú aníireacht ar fud an chúige chríomh háiseacht agus runniú aníireacht an Gaeilge orta seans na scalaí. Agus bhí sin deachar go leor bhí náda has mitin an aine Gaeilge sin fásta. Sin ro deileach na fáidir. Ché gur bhálas aidir go mar an stair agus rudí mar sin níor hiigme go dé go náhaach agus a bhí na hindachta bhí dá rudar bí Gaeilge. Agus déir an rud a bhí eile gur spreag sin an phobal náisiúnta. Díú ar a deangaí héin agus a gáil bhí. Agus an sin bhí op an Comhaltas bhí
léchtaí a chun siad agus an seo agus léchtaí táhacha agus is cinse go danig chuid mhór eile frísin nolta fasta a bhí mar chuidir bhainte an tam sin. Bar a scoile bhfuil me na garage mar tús. Níte cúg is stairm. Bar am hain agus carh am chuid duní bhónaidir an na feirste bar hain chuid bhaid céirithe. Ach níhí se nílas an céan fáil gur hachar muidir chabar a scoil. Is héana agus beirt pellet ar eile donna hobad a bhenaí agus donna hobad gréana. Bhí muidir caiins faoi fiise agus seo agus sin an gúir mis an mach gur ó céirí mór le bheith ar a scoil. Agus dúirt se tá se gáil becheart úna cháil agus chumas gur a scoil. Agus sin an éite sa chalas a Gaeilge ar a scoil bhfuil me a garage nuair tús san níte go cúig. Rud a chorintas ar an bhfuil mar túslí gur Gaeilge cínta waithí níos fearr mar johat a gréach. Agus chuid chum amach le an hisin ar a scoil agus bhí me gobarm sa tuisceart ag an am sin agus bhí me né a bheith gobar chun ag ghuiire agus bhí me deanú sacraí heile chaile seacha chun ag intram. So bhí me gin se seo daithe agus an sin dúirt muid hacht, dúirt me hachar muid go. Nar a bhíine gobar chun ag ghuiire go gur an scéalach agus go mhuiile me sin chéile. Agus sin mar a hála í hamáinniu me le bheitaí chuir me. Chascríom heici gur an sin agus go bhfuil mí agus leisí an sin agus bhfuil me léthe. Raithe tú ama agus bhfuil me léthe go minic an dhé sin. Bhí sé sé coppla, bhí sé sé chóir muinteart ar a scoil. A bhí sé ar a scoil coplúir agus fiúháin in me sé castalíthe chaisí sin an bhliain ar a scoil. Ach rah sin bhí sí art a chairce agus bhí sí ar an na feirste. So bhí agus buim tahar dónal mar gathagain. Sagart páiste a bhí maine glas agus é sin a hasí ran Gaeilge ar tús agus sin mar a hasisiúd ar an teangaí. Agus bhí dearatíine agus trúr a go dearafrathe bhí sé gur an na feirste mar a bhí sé ionta hág. Agus bhí dearafar ní sinne a chuid bríd muid se go maiid. Agus bhí Gaeilge anhaithe sin. Agus is cumneanam gur chuid sílam ar a bhí me deanú maltaracht ar scalairtí le bhí Gaeilge an na manscailte gur chuidí bríd mar bhí sé sin níos álaí ar garna a tuisceart agus rudí na bhéise agus ar an cháras a deis an tuisceart. Bhí sé anhaithe agus an chuirma í granada. Ach stáin go dana chuid mhórda sin an na dónach ága. Ó antálat go teo mar a ddéthe aber nach rón chalas ar an na feirste. Nílas go mór an na feirste ananis. Agus an tam hasí an troblaid faoi drit na scala. Da anirtí an scala an na feirste an tam sin. Tá man náras go mór me an na feirste fiúháin ananis. So bhfuil bhín chalaiste milsena táhat ar a scoil go maiid. Agus bhí géirí go maiid leis an chalaiste agus a gíní fáisteháin bheis agus bhí sé sin réachtanar. Ach sin hanig an torasaracht sé bhí an torasaracht. Dí torasaracht ionta láidir ar a scoil agus chorsionisteach ar bheith le Gaeilge. Ach tá caine tar an dram uair sin atá inis. Céimeníir? Céimeníir. Tá céimeníir teachtar éon sin agus sin am ggóil. Bhfuil cuasaí Gaeilge níos fearr ar a scoil na bhí se. But éite bí dík méad ó mór a cuasaí each na maíochta na cuasaí torasarachta. Tá an builan go gur sé sepa ar an teang. Bhí choláistí saoirí eile an nach raibh é dealan agus é lochanúr agus... Baile is Cultúir choláiste héileann go maiid. Agus bhí an choláiste sin antáhachtach ar fád ná. Dar bhí me hen agus Martinú caiine sin an líte go seacht. Bhí an teangaí láidir sa cheantar sin. Déireann go dthe sé siar bag an hain ach is ceantar é bhfuil árainn agus ceáil agus severas seannacha sin go maiid. Agus a Roshanon agus bór an troiach gan bacháir me chaalaistí seo an neartú agus a gur a ré. A hana éite bhfuil siad. Bhí críomhann seo sean me ceanna bhí man cuasaí manahan ar a hanig me seir tús agus dearan gur a bont ag mútear eile bhí ar an feirste líam ó hamlaí leis an chríomh sin agus bhí an tahar ó brein
bhí galiste bheith carthain, bhí sesin gríomh an seo fásta, agus fiúháin daoine an sríad ar Patrick Gara, bhí scefte mórach go bhfuil banteach leis an críomh an sin. Agus is cemne an gomáinis thug se chuir dúí amháine heachta ag ácaite bhí acu. Báda cin í anlainn agus sean bhil a bhí gagrú sin, agus bhí crunithe éagsúla acu ná ag an am sin is cemne ag páiricín agus ag sean bhil ar bheith beidir coppla bliain. Ní bhíon cinse an na blianta sin na luacha í gotí am an chat. A tí muid sin ba sean McKenna is smó a bhí banse le Cultúir na hanig me seirtús. Ach de réirichéile leanhí sin agus sub me sé daoine éileisteach mar réim am choran agus daoine eile mar sin agus hanig méad mór an chríomh réirichéile agus an sin chur muid túis le féad óirí agus neartí sin cuasaí mór, cuasaí ceáil agus Gaeilge man. Well is cinse go rá bhíú banseach Thomas McGowan bhí a Comhaltas Náisiúnta me Gaeilge agus a bhí tumult le Gaeilge go maiid is caiisian an ghahanna bhí banseach Thomas le críomh bhí an sin agus an nóia bhí Petar ó Casaide gar go bhar rois agus bhí críomh gcónaí gobal an sin agus chuir se maihan an iris Macalla. Ar banner be banseach le Carrigh Rois. Well, mar sin mar luito hanan sin well me le kitty hand an sin. Oh, I get. Agus bhí caríine dal is ní cemile a haine man is bhí tumult sí a gobar a Comhaltas Náisiúnta me Gaeilge. Ní haine na man is bhí sé gar go rois. Bhí an tahar malai bhí sé bhí sesin ar an na Feirste go minic. Agus bhí sesin sin am na dal me le beihe. Agus bhí an tahar meic na bó bhí bhar an na Feirste na blianta fasta. Bhí sesin na go anuas agus an nóia bhí an tíar aspach an tahar seo ó dúí. Bhí sesin in réalta tír chuid sin bhí an go banse go le calliste le inniuir mana bhfuil me sin an bud an tam sin bhí an túfas sagart ar banse le cin na Gaeilge. Is cemne a mam amháin bhí fiche sagart ar a chalaiste ar na Feirste. Ní dóthegars le líige stapúteach na calliste bhí si í seaarcaí agus beidir dehahaiste agus an náte heile. Agus bhí amantaí go mbeadh fiche afran an sin na seachtaí. Nis tá sé ionta teachar go sagart a heile. Tá sé go sin. Ní bhíonn si na amantaí an am sagart a heile. Ach bhí chuidhóra go sin ar nóia is mainithe go maiid agus Dar pára go galthar fasta bhí sé sin fichla an nóir feit am agus ba fear anhaid agus staire anhaid an am chéan. Ach níl mar bhfuil bhíú rang Gaeilge gal ré a ggóla Coiste Fhleadh Feirste. Bhí sin a gal ré ar feit tréifse. Bhí chuidhór léachtaí a bhín agus leis mar hampla lécht bhí lécht an tábhacht agan le John Carr an Gaeilge sa bhunscáil go a bhí sa híon agus bhí íhannaí gaeltacht agan a dubmuid chuid le na hárannaí agus na scéalaithe is ru na Feirste agus éite heile go mainithe agus is cemannam gur dearan Prentice O'Connell, Right Prentice O'Connell and Claire don Lockett. Agus hannig scaftí móra na maithe ag na híontí sin. Go maiid leis sin chuine matsúlaí ar rutíí gal ré síl na Gaeilge. Agus chuir mar isteach Maltaí agus i léhéid sin ó am go ham. Agus sin bhí bunseach an fásta leis sin leis le Cultúir Celtaíéireann. Agus bhí éige gaile na ihe ceáil acu sin an líine ar nach an bhí in san tafran in Coiste. Agus bhí chuidhór Gaeilge ar bunan sin. Bhí Sean McKenna lé le feiste chinnealne a dí damna bheith.
agus ná cymryd Gymeric geris bod gael y dawni fe geir ar yn ffesio wan o monachan. Fi sian yn asgwr o bwnsig gael y ffesio di dawnydd agus na chwysau cynsig ffordd fi eisiau cael sy'n darod i hyn. Ach yn prifrod soed a rhan o'r roed kom yn gael o monachan yn prif o monachan na bwasti ochr na gael tatyn. Neu chaimwyd na 1000 pont gwini sy'n monachan ochr na gael tatyn. Agus cynsig o tasyn y gael yr ein tam ar ffad. Agus tasyn an tamat. Agus fiw ceilige wy'n common gael ar achta sy'n fiw ceilige ogyn gorlys na mansgalt la Claochlú cael ysgrifau carhan agus gabi cael ysgrifau fi am ei gynam. Ys bod Sian McCanneni agus parig o donag a bod i ple leis yn Ratlands yn yr eir ffyr cwch waith bliant. So no fi Conradh ac yn fast, Conradh dan y siapi agos na bod ar yn wada. Agos glach, a han siart yn y part yn sy'n, you know. Am prifyd yn sain am nog ar chaith Virginia arigyd ar no. Pwasti o chor yn y gael tad. Gan stap obli yn gyblian agos. Ta lwhar ar yn gwach yn agor ar ei. Fad agus gori. Jetting ar gori ar byd bedger. Fi'n yn jesyn ar tas yn gwrdd ysmwytiwr ar y hitchen gwrdd an y hyn i gael tat ysyn. Fe an ar eis fit ac ysmwytiwr bridge anan i wyl o horchan. Agus sy'n yn sort ryddi ar i gymail o ffod. Hanig ffon am godwn ganin o wynyhan. Fi anwaith ar ffod yn ysgrif bwysig ag Sian y canna la agrwysyn. By ffordd ar fanio mwyl hachlan o mwyl wyag na hanim niach sy'n fi ar gysian sa chorle condai eisiau yn leri yn drama agos dyr coslaf fi anol yn sygym fi yn caijan anard nhw'n ganin i gan amsyn bod ffwyr mwynhan am dara hech agos fi yn prifwart ys cyfyn am ag cyfyn o conlyn fi mwynsiarat yn sgol nhw'n rahar agos ta ma mas gwr se Gwash dúis yn nhw'n ganin o'r sy'n. Fi fi'n ystod yn gael. Fi bwnt wor fi Chrannchúr a ffordd yn mwynhau cymau. Na clarsi, Chrannchúr yn cael yn y bliant. Wel, cael yn rydw i môr ar eis gwyl sgol altan on agos cael y siori agos y syntach o'n na tri Tich sy'n ymwyn sy'n ar wachar ar waha. Ys chat yn cyn milsyn asyn, agos yn gwyn yn jes bonad ahas, agos manad ahas, ag yn pwasti ymad o wynion. Dan chwndau ar ffad. Ys cym war ar eisiau. Yn y fwa gwyd hynny, i stawat ein hyrio, gyllianhi leis yn ysgol ar ati. Gyllianhi leis yn ysgol ar ati gael tad. Agos sy'n dramiad, ystorm gyr cwtio untach yn dramiad o hif na Gaeilge chor yn cyn. Fwyr mis yn mach sy'n yn un y jaimri ond fi ma ple, fi griwach la sy'n dramiad yn gani. Am doi ar sprag sy'n y pwasti, sprag sy'n am mwtsyr agos anig y mwtsyr ag da tiasmant isi. Lehed sy'n, ta sy'n y chwtio o. Yr sawl ta antawat o mwtsyr sy'n yn gaelach. La lamp sy'n leis. La codan o rydw i a bod linja fe ianw. Ach tas am gwrdd cwt war, rydw i nwa amser. Mai lefschaft o'r fwyfo. Agos ni lacht ar bi o'r sy'n an prifrod. An common o'n chynnydd o gael. Agos eintach tawel a hystoen. Gymo crynnihe realtam. Tas ag yma nisla crynnihe gwrs am milsnach jac ar crynnihe o'r le chele. O adnis jac ar yna fi yn mamsa. Ach Ta sy'n antawat ag mis o dom. Dyma cha wrs y fi, na wrs y da fi, na rydig yn dyn hynny, na wrs o'r eich fiw man. Gymew cryniw cyntio on, agos sy'n cyntiocht yn rod tawat o. Ys cyfnod am na rhywun na hi yn di ag yn coltas. An i hi ernach, an i ni ernach a han fi. Fi sy'n gael yn y ffadwyd a sy'n. Agos sy'n yn siarad rod liansant a rod realtacht a dy fe am. Agos ag cyntio. Am rod o chynniad o gael. Conradh. Sy'n gwybod antawad gyda land y leid.
de Irish agus an tolta. Bui an tolta has sprag skrifnear mar Clánlaigh Rianna, Sean Bahan, Sean McMillan, Sean McMenaman. Mar an skrifnear Eolais, skrifnear I Gaeltachta is Sirchanid. Bui an tolta has sprag agus dói sprag Sean Tamsin sprag an tolta na henach an skrif. Is Kevin Annar I me in Gannon or tús hannig an tar seo sem mar gwyr hagam bína agar har. Agus siar seo an skrifen roinnt altan I den tolta. Agus vi luhar a dóin sin I anu agus is Kevin am srai altan I skrif na kalarsi chuig olú. Rome álach go lear arfum mar vi me gemar garim na cruari feit 3 blian. Agus vi me né cuairte hortir an chud is mód an na kalarsi seo. Mar géarna Irish bí mar sin táhat leis le chansa hort an skrifnear a bheith skrif. Agus is cinse haháin go am se skrif an noltach, go am skrif a cór. Sílam gur Robert McGóran in ched dunne I ddíar arm, alt Gaeilge I skrif gur be Robert chur a glá an ched alt a skrif me se a cór. Sin níte cig cear. Agus hog sin 8ú skrif a sí eile nuair a chuin an tuiscirt an sin díaranta ar mar gíar an tá se agus skrif me an noltach. Agus tá skrif an noltach go fáil. Is cuidú milsin an Irisire. Mana néanaan se an Irisire sin. Ní dáilam go mbein an náam tá se a skrif go lean amsere mar a roiinmen ar a ddíra me scéilein. Hier warm geminnig leor skrifner vi me Gaeilge. Vi sé an Jackar agam agus fi fregad nar mar go a fregarecht kistiert arm ar fod na tír ar fad. Ach vi man an skrif, vi man an altan I skrif da Irish Exola. Agus skrif ma coach war merle egen am sin dan Gaeilge Weekly. Agus Gaeilge Sport, vi me skrif a gommer. Me skrif a Gaeilge Sport fe bagna tra blian. Agus vi column Gaeilge agam le hogan stand ar fe bagna 7 blian. So, da war na skrifner at sin fad. Nuair a ddíra me agus vi me funnead or skrif ar a leid vi an clachta agam. An clachta na skrifner at. Mar sin dat an milsna táhata go mo Irish mar an tolta ham. Agus go gotí an coltas agad leatíh lena chéintú go gotar an Irish an céin. Now, tesan go a Jackar an saolta seo daoine air le a dtí mar sin léamh. Agus tá rud níos mór ar lína na het sin. Tá rud ar lína ceart go leor an réimsí éagsúla. Ach ní dáilm go mar an ar lína mar a bharú an tolta. Tá se go hénta bhil isteach go dtíon leor lena agus bhil siar a bhíon na staire ar chopaní na noltach agus an táir a eil an sin go dtí le a chur as cárbh le níhuiú é sin ar lína an dhéanamh forist sin. So tá antáhat leis an nolta agus fuair Virginia cai mar agar chaime se coppla blian gobar sin tá mé iris ach sílam gur rúit caiil an toltach réman an círan gur óid a deangáil le hart fa disín teachtaí dála na údarisí réaltas mar ealar an toltach go dtí go bhfuil sa dearú Jontas a chuine galar feit réifsemáid. Tá se go don ar fad gur sin an stíal a bhí an. Ach an fáil aniuar an tolta an tairige de hógan bhui. Ba sin rud nach chóir tardó a charpaí a go geala. Agus tá aontas arm nar tógú rec níos mó mar ealar sin mar a tógú. Roinnt me se go leor faoi agus dearú daoine gur Rome wadrá leidir faoach. Ní ra mé leidir go leor is starm. Ar a léad tá bheith an tolta a ríisteán an is go lua tá bhar am níomhre seo agus a hamad tá cúil choir a díach be sé an agus tá súla go leanna sé a ré. Agus ní léon cheis na ní léon deutagam na gur a léhéad sin na spracaí scríbnear í ága tá a teach. Caihíar a duine mar sin a bheith an le iad a spraca. Inte mai. Sílam go sé go a midna táhata go bháil sacúir agus ar an stair agus an stair bhain leis. Rinnean Conradh na Gaeilge a bhd aonanta ans na blianta tása mar hampla te cantir an Irisire an sin. Ba an Conradh ar an cléir sális agus na hirisí sin acu
agus buin na heirí sin is brag le hétí seanfáda go Conradh agus sémas a gríon agus iad was. Sin buid na heirí sin is brag iad sin chun céim. Runnean Conradh ní réon chéisian Conradh obairionta sin agus tá sé mitna táhat a go go agus mar an cótas an. Mas mí nach ní smó míine an ní higan daoine an an cótas. Beáileáin na cótas chunrú na Gaeilge bhí an sin an gurtheart aim an Conradh a cheangail leis an cótas fasta. Bhí cúisian í airad leis an tuaisceart agus an cúisian sin bharíar an go fáid fe mat fao smacht a chuig eolú. Is mar sin de ní smó na riamh tá sé táhat a go mó agus an náisiúnta a bhain me gas le cótas alú. Tá sésta ar gcearta ar gachbala. Rud eile tá mitnach táhat a bhí an cótas agus ar féid tréimhse roinnt go bhaid hebre mar ealar sin an stair a bhúnúin san chúige. Tá sé mitna daoine maithe go maithe an tuaisceart a hiú Gaeilge agus a hanrad mar sin nach ro chansa go stair a díre ó charpi. Gur choú bacarú stair a díre ó. Mar sin de caihí agus mar sinna bheith an. Mar i gcíanna leis na cáipéisí Gaeilge. Bíon costí éitiúil an, agus is féidir le costí éitiúil go maiid a han sin iman na costí do éile chéile. Mar sin de tá sé fíorthabhat a go bhfuil agus náisiúnta na agus an chineal sin an ó bhfuil an targad acu an na chinseú go raithí na cáipéisí seo a ré. Agus go híomhan cótas go tuí daoine úriste han agus gneantan. Dáil an bhúil sem mitna táhat a go mé san na daoine agus sin agus tá méhs sin go goidir níos mó spéis an. Nes tá asúil a gin gur bhain sibh idir hilt agus Tharbh as an amach a bhí a gin inniu, agus go gaithí sibh súil ar an Seoladh. Bhil an maoinithe a ghfuil a Fhleadh Feirste as ligin strain bheith páirteach in san éile iontaach seo, agus tá muid ag dúil go mór le himach deile a dhéanamh ar an bhliain seo hagin. Fannaigh sábhailte agus gur mai agah.